Oke, assalamualaikum dan selamat petang. Hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Cooler yang terletak di UUC Telipok, berdepan dengan gate utama. So, apa yang kita mau share hari ini ialah berkenaan dengan kenderaan D-Max I-Tech 4GG1. 4GG1 dia punya engine nih D-Max I-Tech. So, apa yang kita mau kongsi di sini adalah berkenaan dengan sistem brake. Orang ini datang, masalah dia datang di sini, dia punya brake pergi lantai dah. Kita tekan brake sampai di lantai sudah itu brake dia. Masalah kedua, brake sudah kita ganti. Brake master pump, brake-nya masih keras, bukan sebab ada masalah lain, tetapi masalah booster. Ya, kalau booster, sekarang kita tengok brake master pump, booster yang ini, coba kita sini. Ini brake master pump kita sudah ganti. Oke, ini booster pun sudah kita ganti sebab dia keras. So kita tengok hose di sini pun tidak ada tidak ada juga leaking, sebab sini dia vacuum. Jadi apa yang kita mau terangkan sini untuk sebelum lebih detail, kita mau paham apakah fungsi sistem brake untuk kereta D-Max I-Tech ini yang ada ABS. Oke, so kita kena paham apakah fungsi setiap satu itu untuk kita lebih alert lah tentang penjagaan kendaraan untuk keselamatan kita. Sebab brake ini kalau tidak ada kita boleh, nauzubillah, kita boleh kemalangan lah. Kita tidak dapat mengawal kendaraan sekiranya brake tidak ada. So sistem brake ini kita kena paham daripada pedal kaki dia pergi booster pergi brake pump kalau ada ABS dia pergi ABS baru dia pergi distribute pergi brake pump belakang. So berbeza dengan kereta yang tidak ada ABS, daripada brake kaki pergi booster pergi brake master pump baru separate pergi tayar terus. Oke, untuk kereta ini dia ada ABS. Oke, ini kereta dia ada ABS, anti brake, ini ABS pump. So kereta ini dia datang ada 3, pertama dia sampai lantai. So itu memang suspek adalah brake master pump rosak, kita sudah ganti. Setelah kita ganti brake master pump, dia masih tidak berapa sedap kita tekan brake, dia masih keras walaupun engine hidup. So kita sudah cek dia punya pipe sini, pipe vacuum nih, tiada juga pecah, hose tiada, sebab ini daripada sini pergi booster akan sedut. Oke, dia akan sedut, tidak ada juga. So kita suspek ialah brake master pump sudah kita ganti dan juga kena ganti booster dia sekali. Oke, itu yang kedua. Ketiga masalahnya lah ABS pumpnya dia leaking. Ini kita sudah beli ya. Ini dia ada leaking di bahagian mana, hari itu leaking di sini. Kita sudah ganti second hand. Ini kereta memang agak ada mencabar juga lah, banyak betul masalah dia, tapi alhamdulillah kita settle satu-satu. So ABS pump pun kita sudah ganti dan sudah tidak ada leaking lah. Oke, so sekarang keempat kita ganti juga. Bila kita sudah ganti semua sudah tinggi, tidak sudah pergi lantai, lembut sudah, tidak ada juga leaking di ABS. So masalah dia tayar sebelah mana yang tidak asli? Sebelah kanan. Sebelah kanan tidak asli, tidak oke. Jadi kita cek kereta ini, masalah dia lagi yang keempat, spring yang ini. Ini dia orang sudah tukar tempat lain. Dia masih jam tayar sebelah kanan. Sebelah kanan. Bila kita cek spring nih, oke, semua sudah oke. Kita cek dia punya masalah dia sekarang nih, spring adjuster. Spring adjuster ini bukan original, menyebabkan dia punya lengkungan ini terlalu panjang. Jadi bila kita tekan brake, kita tekan dia kembang, tapi spring ini tidak dapat tarik sebab dia panjang. Sebelah kiri dia original lagi, sebelah kanan orang sudah pernah ganti. Dan bila kita tekan brake shoe itu tidak dapat tarik balik ini spring sebab regangan dia panjang yang ini. So kita sudah ganti dan alhamdulillah dia oke. Sekarang dia punya spring sudah oke. Jadi faktor-faktor kepada masalah kepada sistem brake ini yang kena paham ialah, pertama saya sudah jelaskan tadi, yaitu brake master pump yang ini rusak. Ini brake master pump. Oke, dia duduk di brake booster begini. Oke, dia duduk begini. Oke, dia duduk macam ni lah.
Oke, dia duduk begini. Cuma kalau orang tanya saya kenapa ndak ganti kit, dalam ini boleh ganti kit, tetapi apa yang kita risau bila kita ganti kit, satu, dia tidak tahan sebab housing ini boleh makan. Kereta ini dah berumur lebih 10 tahun. So alang-alang kita ganti juga yang original brake master pump dia. So benda tu kita sudah ganti. So dia inilah. Brand pun dia original juga. Ini dia punya asal. So kita sebenarnya boleh ganti kit. Isunya yang pertama takut housing di dalam ni makan. Yang kedua takut quality seal yang kita beli itu juga. Kita ini pomen, bukan supply barang getah-getah segala sikil tu. Apa kit-kit dia, kita cari kit dia yang bagus pun belum tahu ada jaminan. So kita cadangkan dengan customer, takut tidak tahan lama. So kita ganti sajalah dia punya brake master pump. Itu yang pertama. Oke, yang kedua booster nih, ini kita pun ganti sebab bila kita pijak brake dia keras. Booster ini berfungsi, di dalamnya ada getah. Dalamnya ada getah dia. Oke, getah nih dia akan sedut. Ketika hidup enjin dia akan sedut tuh, macam paru-paru lah. Kita sedut, barulah kita tekan di brake kaki dia akan lembut. Begini. Begitu. Jadi sekarang ini getah di dalam ini sudah tidak dapat berfungsi itu paru-paru dia. Jadi dia tidak dapat kasih lembut tuh brake kaki. Sebab itu bila kita yang normal ketika hidup enjin, brake kaki sepatutnya lembut, kita tekan brake. Yang mengasih lembut tuh sebenarnya ini booster. Yang menekan tuh brake sebenarnya brake master pump. Ini yang tekan. Oke. Jadi kita ganti juga booster dia. Alhamdulillah oke sudah. Cuma yang bila kita sudah pasang nih, dia punya spring kita pasang juga original. Kita pergi cari hubcut, kita dapatkan yang original dia. Kita sudah dapat dan kita pasang. Cuma sebelah kanan saja bukan ori yang ini. Kita tukar balik sebab yang ori dia ada 12 sini. Tetapi walaupun dia 12 regangan dia, tapi dia pindik di sini. Jadi dia boleh tarik bila dia nganga, kita tekan brake, dia buka, dia boleh tarik balik ni spring. Tapi kalau spring ini gap dia panjang, dia tidak dapat tarik. Jadi sebab itu dia melekat terus. Jadi dia boleh menyebabkan jam. Oke, so ini kereta juga faktor-faktor kepada kenapa brake tidak bekerja dengan baik selain daripada yang saya nyatakan tadi. Yang pertama tadi brake booster, brake master pump, spring ini tadi bukan original, dia terlalu panjang, so dia tidak dapat tarik itu brake shoe di belakang, so dia pandai jam sebelah kanan. Ya, sebelah kanan driver. Oke, faktor-faktor lain lagi setelah kita cek juga. Bukan kita bilang orang mau ngambil kesempatan di sebalik kesempitan, tetapi kebetulan pula dia jam. Dan kita nampak benda tu, jadi kita tukarlah. Oke, so sekarang ini brake ini sebenarnya dia baru ganti, tapi tidak tahu brand apa. Kalau kita nampak ini brake pump, brake pump belakang. Bila kita tes, ketika kita buka drum, so apa yang kita nampak, pergerakan ini sepatutnya ketika kita tekan brake, hujung dekat sini kameramen. Ujung ini, bila kita tekan brake, dia patutnya bergerak dua-dua nih, begini. Bergerak dua-dua keluar. Tapi apa yang jadi, walaupun kita sudah buang angin di sini, kita sudah coba juga untuk tolong kasih jimat, tapi still di sebelah sini sih keluar, di sini jam. So ini juga boleh mempengaruhi kenapa sistem brake itu boleh jam. So kita ganti juga lah. Kita ganti guna brand yang oke sikit. Mungkin kita guna brand Bendix kah, kita guna brand yang lebih baik daripada ini lah. Sebab ini pun saya nampak macam baru ganti, macam lah. Saya pun tidak pasti. Saya tanya ownernya pun dia tidak ingat. Tapi yang pasti dia bergerak hanya sebelah sini saja. Sebelah sini dia tak gerak. Jadi bila dia tak gerak dua-dua, kita anggap dia tidak berfungsi dengan baik. So kita ganti. Kiri pun sama juga. Kita ganti dua-dua lah. Kita dah maklumkan ganti dua-dua. So punca yang seterusnya kenapa brake boleh tidak bekerja dengan baik, ataupun boleh jam, ataupun tidak bekerja dengan efisien, ialah salah satu boleh menyebabkan jam brake adalah brake. Ini bukan kita ganti ya. Ini contoh sajalah. Ini brake, handbrake kabel. Dia ada dua. Untuk di Max dia ada dua. So kalau di kabel kita tarik handbrake, kan dia nganga tuh, dia buka. Kita tarik handbrake, kita buka, dia buka. Oke, bukan disebabkan oleh spring, bukan juga disebabkan oleh piston yang jam, bukan juga disebabkan oleh brake master pump ataupun disebabkan faktor lain, tetapi boleh juga jam disebabkan oleh brake kabel yang tidak kembali pada asas setelah kita tarik handbrake. Tetapi untuk case ini handbrake dia oke. Untuk case ini dia handbrake dia oke. So kita aja bagi tunjuk saja, ini handbrake salah satu komponen yang boleh menyebabkan brake belakang boleh jam. Selain daripada brake pump tadi dan juga spring yang terlampau panjang. Sebab dia bukan original, dia tidak ikut, dia tidak dapat regangan. Bila dia sudah balik, dia tidak dapat tarik tu spring itu sendiri terlalu panjang. So kita pergi hubcut, kita cari yang original. So sudah selesai. So itu adalah antara faktor-faktor bagaimanakah boleh menyebabkan brake jam atau
ataupun brake tidak berapa makan, ataupun brake tidak berapa efisien. Sebab brake ini sangat penting untuk keselamatan kita. So, isu yang seterusnya yang saya mau bahas di sini yang sangat penting antara semua sistem yang saya cerita tadi ialah brake booster nih ketika pemasangan banyak berlaku, dan mungkin akan berlaku dengan siapa-siapa saja. Dan untuk makluman untuk brake booster nih, kebetulan pula yang ini original ya. Yang kita ganti hanya brake master pump yang original, yang brake booster nih. Brake booster nih bukanlah original, tetapi bukanlah bermakna brake booster nih yang inilah brake booster yang saya ganti baru ini, tapi yang bagus punya. Cuma masalah dia, kalau dia bukan original sama dengan brand yang brake booster, dia kena adjust di sini setelah kita masukkan. Ini kena adjust. Ini kalau dia original kau tak boleh adjust. Terus main plug and play saya macam ni. Ini original brake master pump booster pun original, so tidak perlu kita adjust apa-apa, just masukkan saja begini. Syarat dia. Okey, masukkan saja begini untuk cara pemasangan. Sekiranya kalau dia boleh jam juga disebabkan oleh booster. Yang seterusnya saya mau bahas, booster juga boleh menyebabkan jam. Kenapa? Contohnya kita guna brand bukan original, yang pin ini dia memanjang. Pin yang ini nampak dia panjang. Kita masukkan dia begini, dia menolak. Kita masuk macam ni. Kenapa? Ini dia kaki pergi ditolak oleh ini. Yang ini ditolak oleh ini. Yang ini pula ditolak oleh kaki pedal di bawah. So bila kita tekan yang ini, dia akan maju, dia akan tolak. Nih, piston nih, dia akan tolak nih. Dia akan tolak. Nampak nih? Dia akan tolak. Yang tolak yang ini pin yang ini. Yang tolak yang ini pin ini adalah bracket belakang. Bracket belakang bersambung dengan kaki kita di sini. Sekiranya kita memasang original yang ini brake booster bukan ori, kena paham yang bukan ori dia boleh adjust ketinggian dia. Tapi kalau dia original susah nak adjust lah, memang dia dah lock. Walaupun boleh pusing tapi susah lah. Tapi bukan ori kita boleh buka, kita boleh adjust. Kita boleh pusing-pusing di sini. Kita boleh keluarkan pin nih. Dan seterusnya, kalau sekiranya kita mau tahu benda ni okey ataupun tidak okey, syarat dia kalau kita masukkan macam ni, pastikan dia tidak ada gap. Masukkan macam ni, pastikan dia tidak ada gap. Macam ni. Ya. Dia macam ni, dia jangan ada macam ni. Kita tolak pun dia ada menekan yang ini. Kalau dia menekan ni, dia brake akan tertekan terus. Boleh menyebabkan, contoh saya kameraman dekat sikit. Contohlah ini pin ni dia tertolak. Macam ni. Brake akan makan terus. Itulah kadang-kadang kita salahkan brake pump lah, kita salahkan ni. Kita jangan salahkan dulu kalau sekiranya yang kita pasang ni bukan original one set. So dia ini pin perlu di adjust, dilaraskan sehingga kalau dia masuk mestilah dia rata. Dia rata macam ni, tidak ada tekanan. Tidak ada. Jangan kita masukkan ini pin terlampau panjang, dia cucuk lubang ni, coba flash dia. Bila pin ni terlampau panjang, pin yang ini panjang ni, dia akan tolak ni brake macam ni. Bila dia tolak macam ni, brake akan sentiasa makan 4 biji tayar, dia akan lock. Sebab disebabkan oleh pin terlalu panjang. So ini pin kita akan adjust. Sekiranya pin ini terlampau adjust, kita sudah adjust sampai ke dalam, masih juga still dia melawan, contohnya macam ni. Masih ada gap macam ni, dia masih ada gap, contohlah dia masih ada gap sebab pintu tolak ini masih ada gap. Kita buka yang ini, kita boleh potong. Kita boleh potong untuk, yang penting syarat dia touching sikit saja, jangan sampai dia tertekan begini. Jangan sampai tertekan macam ni oleh pin ni. So ini pin yang bukan original boleh adjust ketinggian dan kita boleh laraskan. Syarat dia bila kita masuk macam ni jangan ada gap begini. Kita masuk nut baru dia masuk. Maknanya dia sentiasa tertekan 24 jam oleh pin ni. So pastikan dilaraskan untuk yang booster yang bukan original. Bukan kata original tidak bagus, tidak original tidak bagus, tetapi perlu dilaraskan sebab dia bukan datang one set. Jadi kadang-kadang kita kenapa brake ini jam 4 tayar? Kenapa booster ni dia ada pin dalam untuk yang bukan ori, dia boleh dipanjangkan ataupun dipendekkan ni. Sekiranya dia terlalu panjang, dia akan sentiasa tekan di brake. Bila dia tekan di brake, 4 tayar akan terjam. Sebab ini terlalu panjang. Jadi caranya untuk tahu dia jam atau disebabkan oleh benda-benda lain, kalau 4 tayar dia jam, suspek memang lebih kepada booster punya pin. Sekiranya brake tu boleh jam 4 sebab brake ini 4 tayar dia kontrol. So sekiranya dia tertekan 24 jam, 4 tayar akan jam. Jadi berawas dan berhati-hati kenapa jam boleh brake boleh jam disebabkan oleh booster yang terlalu panjang dia punya pin. So perlu dilaraskan dahulu. Caranya ialah kita masukkan begini, jangan sampai dia ada susah kita nak masukkan ni. Macam ini okey, lembut nampak.
Ini original, ini original, ini pun original. So tidak perlu dilaras apa-apa. Tapi kalau bukan original, pin ini panjang. Pin ini panjang, dia akan tolak ini piston punya brake master pump, dia akan tolak 24 jam macam ni. Jadi dia akan jam brake 4 tayar. Jadi pastikan sekiranya kita memasang ini bukan original, kalau bagus ambil original lah, tak payah lagi mau ejas-ejas kan. Tapi ada juga kadang-kadang orang yang budget tidak berapa cukup, dia mau pakai juga booster. Fungsi booster ni adalah melembutkan sahaja ketika enjin hidup. Tapi sekiranya orang tu budget okey juga, kita boleh terus cadangkan dia original, dua-dua, booster original, brake master pump original. Tetapi ada kalanya juga stok habis, orang pun mau jalan sudah mau pakai, jadi kita bagilah brand yang biasa, tetapi dengan syarat kita ejas tu dia punya pin ini. Jangan sampai tidak ejas. Kalau dia tidak ejas, dia sentiasa menekan ni brake piston, brake sub ni, sub master pump ni, contoh lah ini kan, dia panjang sangat, dia menekan macam ni. So kita ikat nut, baru kita paksa begini. Bila kita paksa tekan nut, dia akan sentiasa masuk, tapi ini akan tertekan. Nah, dia akan tertekan. Jadi brake sentiasa makan 24 jam. Jadi ini mekanisme dia. Jadi faktor-faktor kepada jam brake yang pertama sekali, ya kena paham dulu, pastikan dulu booster ni tidak tendang ni brake master pump 24 jam. Yang kedua, brake master pump juga boleh mempengaruhi jam juga kalau dia sentiasa tertekan sini. Bukan disebabkan oleh pin, tapi bila dia masuk begini, spring di dalam ni tidak dapat tolak balik macam ni. Macam ni kan sekarang kita tengok. Boleh dia tekan, tapi dia tidak balik begini, dia balik pun separuh. Boleh jadi brake master pump pun boleh jam. Tetapi jarang. Jarang. Nah, yang paling penting ialah bila kita pasang yang original separuh, bukan ori separuh. Kalau dia bukan ori, tolong adjust di sini dan kita masukkan seperti biasa. Okey, itu saja perkongsian pada hari ini, sebab kita akan bertemu mungkin berhadapan dengan situasi di mana 4 tayar ini dia pandai jam. Sudah ganti brake booster, sudah ganti brake pump, sudah ganti kabel handbrake, sudah ganti brake master pump, sudah ganti spring, sudah ganti semua komponen masih jam. So kita akan rujuk kepada pemasangan booster punya pintu, mesti ada dia memanjang keluar begini. Kalau panjang dia keluar begini, maknanya dia akan sentiasa tekan ni 24 jam. Dia tekan nih, pinnya akan tekan nih. Nah, dia akan tekan, jadi brake akan makan terus. So, sekiranya berhadapan situasi begini, ciri-cirinya 4 tayar dia akan lock. Coba cek booster punya pin di dalam tuh. Mungkin orang pasang hari itu dia tidak adjust kepada yang sepatutnya. Yang bagus sebenarnya tidak, kalau kita masuk begini tidak perlu ada tekanan apa-apa. Dia masuk smooth saja. Maknanya adjust sampai dia jangan macam dia. Dia adjust macam original ni lah. Kalau kita tekan begini dia sangkut-sangkut, maknanya terlalu panjang ini pin, so masukkan sedikit. Okey, itu saja perkongsian pada hari ini. InsyaAllah semoga ada manfaatnya. Jadi faktor-faktor kepada jam itu banyak sebab. Mungkin juga disebabkan oleh booster itu sendiri punya pin, mungkin disebabkan oleh brake master pump, mungkin disebabkan juga oleh spring tadi itu yang tidak balik sebab terlampau panjang. Lepas kita tekan brake dia nganga aja, tidak mau balik sebab spring yang akan tarik balik. Yang seterusnya mungkin juga kabel handbrake, kita sudah tarik handbrake lepas, tapi kabel itu stuck di tengah, jadi itu brake shoot sentiasa nganga, kena di brake drum belakang. Boleh juga menyebabkan dia kenapa brake itu jam. Tetapi semua benda-benda ini kita kena cek satu-satu dulu. Untuk case kereta ini dia hanya pergi lantai dan kita cek brake booster pun memang brake master pump pun dia ada masalah, pergi lantai dan tidak lembut, keras. Jadi kita cek hose dia tidak juga bocor, so memang brake master pump dan juga spring bukan ori, so kita tarik yang ori dia. Alhamdulillah dia berfungsi dengan baiklah. Okey, itu saja perkongsian pada hari ini berkenaan dengan D-Max I-Tech 4JJ1, yang mana kereta ini datang sini brake tak makan. Pergi lantai keras, lepas tu kita tengok ada leaking ABS, kita dah ganti ABS. Lepas tu kita sudah pasang semua ABS, kita buang angin apa semua. Sebelah sini tidak dapat tolak, sebelah aja dia tolak, jam brake pump, kita ganti brake pump. Kita tengok sudah selesai brake pump semua. Sebelah kiri okey, tengok sebelah kanan pula pandai jam. Kita tengok spring ada panjang, so kita tukar lagi pergi original. Sebab sebelah kiri dia original, dia regangan spring tu lagi bagus. So itu saja perkongsian pada hari ini. InsyaAllah semoga video ini memberi manfaatnya. Sekiranya video ini ada manfaatnya, bolehlah subscribe, like ataupun share, ataupun boleh komen. Mungkin juga ada pengguna D-Max I-Tech ataupun D-Max yang lain, ataupun juga pengguna kenderaan lain hampir sama sahaja sistem dia, yaitu menggunakan sistem hydraulic brake. Mana bila benda ni
kita tidak jaga, dia boleh menyebabkan masalah besar kepada pemandu dan boleh juga menyebabkan kemalangan. Nauzubillah. So kita jagalah sistem brake kita, dan sebelum kita menukar satu benda itu kita ceklah dulu satu-satu. Kalau ada leaking, cek leaking di mana. Kalau ada yang tidak berfungsi dengan baik, gantilah sesuai dengan sesuai dengan brand dia. Kalau di orang tu mau yang original dan ada stok, kasihlah yang original sebab itu yang terbaik, dia punya ketahanan lagi bagus. Tapi sekiranya benda itu habis stok dan itu saja yang stok yang ada dan orang pun mau guna kendaraan, dia guna yang brand biasa, tetapi dengan syarat tolong laraskan tupin brake booster itu sendiri, sebab benda itu boleh menyebabkan jam brake ke 4 tayar tadi. Okey, sebab dia tekan 24 jam itu brake piston, brake master pump punya piston. Okey, itu saja, sekian. Assalamualaikum. Thank you.